Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, aseggas ameggaz. Donc, aql-aɣ dayi di taddart n Sedduq Wadda, la commune Sedduq. Donc, ass-ayi nekkni s l'association Aẓar Sedduq Wadda, nexdem di leqdic n Yennayer 3 yyam n wussan, andi i d-neɛreḍ akkit les exposants et kullec. Donc, pour le programme, nexdem ass-a pour le premier jour, nexdem l'exposition et vente, nerna le concours des plats traditionnels, akken i tettwalim. Nesɛa aussi da lfaḍur n Yennayer, yal akk les invités akk i d-iruḥen. Nesɛa daɣen i tmeddit n wass, nesɛa la conférence animée par monsieur Derias Saleh Iqasi Amrani. Donc, pour le deuxième jour, nesɛa toujours l'exposition et vente, nesɛa une visite touristique du village. Nesɛa daɣen i tmeddit animation clown pour enfants, anda nexdem le concours de dessin pour enfants et de coloriage i warrac akk n taddart. Donc, pour le dernier jour, lǧemɛa, nesɛa aussi l'exposition et vente et une deuxième visite des touristes ɣer taddart-nneɣ. Nesɛa daɣen i tmeddit n wass, nesɛa animation et représentation d'un mariage traditionnel, anda d-nexdem ayen akk i nxeddem les traditions deg le mariage-nneɣ. Widak akk i d-irzan, lɣaci akk i d-irzan, iɛǧeb-asen akk s waṭas, cekkren-aɣ-d akk, ad sen-nini daɣen teɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ i widak akk i d-irzan ar ɣur-nneɣ. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tɣiwant n Sedduq, particulièrement le village n Sedduq Wadda, i yeffitin amenzu n Yennayer de 1972. Acu ara wen-d-iniɣ, wen-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-nesteqbel akk s lɣaci ay d-yusan akka, d-iẓuren akka. Surtout le plaisir mi ara d-nẓer igerdan-a akk i tferḥen s lɛid imaziɣen, s amenzu imaziɣen. Et, alhamdoulilah, c'est un village qui est toujours organisé. C'est parmi les villages, depuis l'indépendance, il s'est pris en charge lui-même. Ad ncekker akk i taddart-ayi-nni, ad ncekker le président du notable, le président de l'association Azar. Ass-a, s lferḥ d ameqqran i d-nerza i tmeɣra n Yennayer, d tameɣra n tdukli, d tameɣra n Yennayer yesdukkulen akk imdanen, yettḥbibiren ɣef leɛwayed-is. Akken i tettwalim ass-ayini, d ayen yelhan, d ayen yellan wučči, d ayen iẓeṭṭan taymat gar watmaten. Ya Rebbi, d win i ɣ-d-ittafen aseggas ameggaz, ncallah, aseggas n lxir. Ya Rebbi, d win i ɣ-d-iwin ṛṛeḥma, win i ɣ-d-iwin lbaraka, ncallah. Azul fell-awen, ad d-iniɣ ansuf yes-wen ɣer Sedduq Wadda. Même imecṭaḥ akk ferḥen, timɣarin, imɣaren, tteffɣen-d akkit, toujours, sersen-d akk, usan-d, xedmen-d kullec. Yennayer amerbuḥ. Ad ig Rebbi d win ara nesɛeddi deg lxir d lehna, ad ig Rebbi d aseggas fac ara nerbeḥ. Ad d-iceyyeɛ Rebbi tawqit n ṛṛeḥma deg lehlak ay d-yusan akka, ad ikkes Rebbi akk ayen illan d imuḍan. Ad ikkes Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma, ad ikkes Rebbi nneqma.